Мария, Василий Спиридоновтар икки таптаһар сүрэхтэр кэргэннии дуэттар диэн бырайыактарын тэрийбиттэрэ балай эмэ сыл буолла. Быйыл Сунтаарга тэрилиннэ. Ол, ол онно ол тэрээһиҥҥэ биһиги биирдэлээхпит Тусклана Горохова, Кабельянова ыалдьыттаата. Көрүөҕүҥ. Икки гримернай тухары араас ырыа дьиэрэйэр. Ону кытта көрүдүөргэ үҥкүү, сыаҥка бэлэмнэнэр. Любовь Алексей Афанасьевтар саамай аҕа саастаах кыттааччылар. Кинилэр Түбэ Дьаархантан кэлэн ыллаары бэлэмнэнэллэр. Түрдэн тааста буллаҕа дии. Бииргэ олорбуппут, өрөсөнүкэ перебиз олох оскуола эрдэҕиттэн, биһи үлэлиирбит хаҕаттан, оттон дьабайыҥыстаан оскуола үөрэниэҕиттэн тыалары барытын кэрийэн. Аха, Уонна тоҕо олох убайаанын хаһан да бырахпат, аны туран миигин кэргэн ылан баран кини аны мелодист буолан турбут диэри. Мария Василий Спиридоновтар Сэгэртэйим оҕото, эн биһикки кытыл устун онтон да атын таптаһар сүрэхтэр ырыаларын ымыылаабыт ыаллар. Кинилэр иккиэн Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ. Кэргэннии дуэттар диэн бырайыагы үлэлэппиттэрэ быйыл алтыс төгүлэ. Бу ыһылга кинилэр култуураҕа үлэлиир дьиэ кэргэттэри түмэ тартылар. Биһиги бастаан Республиканскай проекка икки сүрэх иитэ диэҥҥэ бастаан кыттан кэлэн бараммыт, бу Иван Ивановтаах эм буоламмыт токкуйдааммыт, кэргэннии дуэттар проект Сунтаарга тэрийиэххэ диэн. Бу Василий ото этии киллэрбитэ уонна ото дьэ кыра-кыралаан бастаан аҕыйах этибит. Онтон дьэ били улууспут араас нэһилиэктэригэр олорор дии. Наһаа элбэх нэһилиэктэртэн талааннаах дьиэ кэргэттэрэ булан, дьэ олох кэпсэтэлээн, олох сөбүлэһиннэртээн, араас ырыаҕа даҕаны, үҥкүүгэ даҕаны, сценкаҕа да араас жанрга барытыгар дии. Култуура ыла биллэриллэн турар. Ол иһин бу култуура. Ол иһин культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар уонна урут үлэлээн ааспыт дьоммут-сэргэбит бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кытталлар. Наталья культура үлэһитэ, онтон кэргэнэ Михаил социальнай харалта халайааччыта. Иккиэн бииргэ ыллаабыттара устудьуоннуу сылдьан эрэ. Ото биһиги уруут-урут үрбэт чаһылыннар аттырылаахпыт, онно хаҥардыылаан эрэбит. Ким Лена Спиридонова ахтылҕан диэн ырыата. Матрена Иван Лазаревтар Түһүлгэ народнай үҥкүү ансамблын халайааччылара. Түһүлгэни хаҥа тыыннаан үлэлэтэн эрэллэрин бары да сэргии көрөбүт. Биһиги бу бальный танец үҥкүүлээн көрдөрдүбүт. Онтон бу оҕолорбут Монгольскай үҥкүү көрдөрөөрү бэлэмнэн сылдьабыт. Түһүлгэттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Анита Дуолан Трофимовтар Саха сирин киэҥник биллэр сулустара. Кинилэр бүгүн икки ырыалаах кэллилэр. Икки сыланар аттүгэр бу проекка кыттыбыппыт, ол кэнниттэн тохтуу сылдьыбыта. Бу проект онтон эмиэ сөргүтүлүннэ. Бүгүҥҥү быйылгы буолар түгэҥҥэ холобура уратыта диэн Сыанаҕа тута Карскаҕа түһээһиннээх, кулиса кэннигэр бу интервьюлааһыннаах иҥин буолбут. Афанасий суоппар, Люба култуура үлэһитэ. Иккиэн олус ырыаһыттар. Маннык тэрээһин буолбута наһаа үчүгэй. Мин сразу сөбүлэспитим. Оппуонньаны сөбүлэһиннэрбитим. А так, о Бүлүү диэн ыллартаах. О Бүлүү, о Бүлүү, Мин таптыыр өрүһүм эн куруук мэлдьитин устуй, устуй. Күндэйттэн Софья Семен Максимовтар сыаҥка көрдөрдүлэр, онтон Ксения Василий Савиновтар уонна Маргарита Александр Степановтар ыллаатылар. Биһиги көл-күлүү өттүгэр жанрга барбыт сыҥкаҕа. Сыҥкалаабыппыт ыраатта. Бу сыҥкалыы сылдьан билсибиппит, онно таптаһан Майаҕа көрсөммүт, бэйэ-бэйэбитин билсэммитигэр буолбуппут. Би бу Мария Василий тэрийбит дьиэ кэргэнинэн кэргэнни дуэттар хархаҕаланыаҕыттан алтыс төгүлүн кыттабыт быйыл. Быйыл эме бу хаҥа иккирэн үөрэтэммит оны бэлэмнэнэн кэллибит. 1984 сыллаахха ыал буолбуппут уонна Александр культура үлэһитэ буолан мин кыралаан ырыаҕа дуэтка кыттыһабын. Кутанаттан Күндэ аатын сүгэр түмэл халайааччыта Капитон, Күн сардаҥата үҥкүү бөлөҕүн халайааччыта Розалия Никифоровтар баянынан ыллаатылар. Ото мин хаһан сыанаҕа улахан сыана ыллаабатах киэрэрим отой долгуйбатым. Тоҕо бу кургом хаҥара сылдьан быһылаах, ол иһин кыһаллыбатым хата быһырыга. Светлана Андрей Сокурутовтар таптал баар ырыалара киһини уйадытта, ытык-мааны кырдьаҕастарбытын санатта. Наһаа үчүгэй клип табыллыбыт. Киһи долгуйар оннор биһи бэйэбит долгуйабыт. Ырыабыт ото еще табыллыбыт. Ото бу биһирэбит таптал бар диэн ырыа ото үйэлээх дьиҥнээх таптал туһунан гимн да диэх көһөп. Бу кэрэ киэһэҕэ култуура үлэһиттэрин үгүс ыала кыттыыны ылла. Кэлбит эрэ бары астынна, бэл диэтэр манна киис камера үлэлээн кэлбити долгутта. Үчүгэйин, үчүгэйин, ол курдук кэргэни дуэттар, кэрэ кэнсиэртэрин дьон-сэргэ олус астына көрдө. Таптааҥ, таптатыҥ, тапталлаах буолуҥ. Туох танаһа үчүгэй концертка ырыттыбыт, оҕолор таҥастара хаптара үчүгэйэ, толоруллара үчүгэйэ. Наһаа үчүгэй концертка ырыттыбыт. Киһи ис дууһалыын сырдыыр. Үрдүк күүрүүлээх, наһаа долгутуулаах, үчүгэй баҕайы концерты көрдүбүт, кэргэнниилэр концерттарын. Дьэ астыктак астык концертка ырыттыбыт. Элбэх баҕайы тапталлаахтар, дьиэ кэргэттэр элбэхтэрэ киһини үөрдэр. Наһаастык, наһаа үчүгэй олох дууһалыын сынньанныбыт. Биһи Бүлүүчээнтэн специально көрө кэллибит. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй концерт. Наһаа үчүгэй концертка сылдьан баран эрэбин. Просто үчүгэй наһаа үчүгэй сынньанныбыт. Киһи бөҕөтө ырыаһыттар бутахар үрдээхтэр. Таптал баар, кини ырыата олус күндү. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова-Кабельянова уонна Радомир Сергеев.